Maiyafuaindóre sairgán hamolla mari faribá. Hoán hamolla de? Hoán hamolla? Hoán? Onottú azi diya foribó, waz tu lamiba, nai aziri loiyum. Hoán hamolla? Ére háli maribá de ekkán hotá asé. Maribár cómot maiyafuaré no fáçe fán mara foribó, no fúle fán mara foribó, dukó fafán, no fáçe fán, no fúle fán, engorí mara foribó. Yá bade maincé mari no zane aram óiya. Iín ki? Allah bile ene marim niki, ehón mari. Thona uggúa mari maiyafuar matá maze baggula uggúa duri félaiye tor. Éilla gorí maiyafuaindóre mari faribá né? Mató na ze. Ar zone ekkú suare dat uggúa zari félaiye. Etolla maiyafuaindóre dat zore fán, baggula uçé fán, no buzó bála ze lou nele fán, fáçe fán, fúle fán, mari faribá né? Rosule formadde, ó mor ummot ólle, tuáñra tuáñrar bibi ólore gulam mare fán no maribá. Añárar decót gulam hoilé goru sól mare fán no maribá. Ki sól mare fán no maribá? Ek nombor maze maiyafuare mari faribá, nomaz no foillé. Ki no foillé ze? Nomaz mani foroz nomaz. Ki nomaz ze? Aijja lóti honó musolmanor maiyafuaye cúamir ejazot sára nofol nomaz fori no faribó. Maiyafuainde nofol nomaz foitté hár ejazot laibo? Mató na ze? Cúamir ejazot laibo. Ek. Hóde ekkán hoó, hóde ya Rosulullah, añí ruza táile añár ruza báñgi di féla de cúami ai. Hé, hoóde Rosul alaihissalam hoóde né, hóde ya Rosulullah, kiyá báñgi kiyá dos? Hóde ya Rosulullah, añár bouwore añáttu raitta gorí dim bade dine tó ekká kúci aci goittó mone hoó. Raitta yó añáttu kúci aci goittó mone hoó. Íba din bór ruza táile añí gorí farir né? Etolla ruza báñgi di deri. Rosul alaihissalam hoóde aijja lóti honó musolmanor maiyafuaye cúamir ejazot sára nofol ruza raái no faribó. Thík na? Aijja zaiya hoiyóm de huzure wazot hoiyé de, tuáñrare nomaz no foillé maitto hoiyé de, walla billa ya. Nomaz no foillé? Oná no fúnor walla, nomaz no foillé? Ei za bouwe hoóde thík asé, añáre nomaz no foillé mariba, one? Hoóde, tuñí foijjó né? No buzó walla, tuñí foijjó né nomaz, hoilé bazi ki gune? Mató na ze? Bazi ki gune? Añí fori né nomaz? Fori né? Mató na ze fori né? No fori. Añár fozoror nomaz gúmot giyói. Zuhuror nomaz sokka gelat giyói. Asóror nomaz bol gelat giyói. Mooror nomaz gaa dúwat giyói. Ecáror nomaz ne thanat giyói. Ki thanat giyói? Iín hoicca fuaindór fañs ottó hoilam de. Thík na? Mató na ze? One? Yát tuáñr ekká burá mikká asé de, un. Hotá no buzó walla ze. Ítara fozoror nomaz koçé? Azan dibar agottú lóti uçí. Adúya mukor maze abul biri dórai. Yar góror maze añáttu futuni ma asé né, yar are kemp fourot asé né? Nam, góror maze añáttu futuni ma tara nai? Saba nai? Ítara ya háiz óiye né? No. Nefas óiye né? No. Biyaram óiye né? No. Górot gom asé. Huzur aijja waz goijjé de, tuáñra gom táile añára loi zorurot fura goittó óiye, gosái. Hé, hoilé ya, aijja raitta zaiyóre hoilé ya goríba né? Iín ki hoóde, tuáñra etta hottú mod hái aiccó no hono? Hé? Gúm zai bolo, iín dhoóñr óile gom ói zaibo. Maiyafua háiz ó no, nefas ó no, biyaram ó no, ere maiyafua zodi cúamir loi zorurot fura no goré, héilla maiyafua ibare cúamiye mari mari zorurot fura gorí faribó.